Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero tsiku la nambala 6 pamene tikupitiriza novena yathu ya chifundo cha Mulungu poyembekezera chaka chachikulu cha la Mulungu la chifundo chanu, tikukupemphani pamene tikupempherera onse ofatsa ndi odzichepetsa ndi mizimu ya ana, kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku iwo amene ali ofatsa, iwo amene ali odekha apitirizebe kuonetsa makhalidwe abwino, iwo amene ali odzichepetsa apitirizebe kuonetsa makhalidwe abwino, ndipo mulandire mizimu ya ana osiyanasiyana imene inamwalira kuti iwuse mu mtendere wosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amen. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikamawerenga Mateyu mutu 11 ndime ya 28 kulekeza ya 30, Ambuye Yesu akunena kuti, bwerani kwa ine inu nonse amene muli olema ndi othodwa, phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa mtima komanso ndine wodzichepetsa. Ambuye akutipempha kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tithe kuphunzira kwa iwo, kukhala munthu wofatsa komanso kukhala munthu wodzichepetsa. Ambuye Yesu polola kufa imfa yachisoni ya pamtanda, zija tinaziona komanso tinayenda nawo limodzi Lachisanu Loyera ndi kupanga mapemphero ataliatali, zinali zikutiphunzitsa kuti ife tikuyenera kukhala anthu odekha, tikuyenera kukhala anthu ofatsa, tikuyenera kukhala anthu odzichepetsa, chifukwa iwowa anadzichepetsa mpaka na imfa ya pamtanda, momwe timamvera m'kalata ya Paulo Woyera kwa Afilipo mutu 2 kuyambira ndime yoyamba kulekeza yachinayi, kuti Yesu Khristu sanaone kuti umulungu wake augwiritsitse kwambiri, koma anadzichepetsa kotheratu natenga umunthu wathuwu mpakana kufa imfa yomvetsa chisoni ya pamtanda. Ifeyonso, chifukwa cha imfa ya Yesu Khristu, chifukwa cha kudzichepetsa kwake, chifukwa cha chitonzo chimene anachilandira ndi imfa yomvetsa chisoni ya pamtanda, tikuyenera kupempha makhalidwe ofatsa komanso makhalidwe odzichepetsa, kuti pamaso pa Ambuye Yesu nthawi ina iliyonse tionetse kudzichepetsa kumeneku, tionetsenso kufatsa kumeneku mu ntchito zathu komanso m'machitidwe athu osiyanasiyana. Tipemphere. Ambuye achifundo, munanena kuti, Phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Landirani mu mtima wanu wachisoni anthu onse ofatsa ndi odzichepetsa komanso mizimu ya ana. Onsewo amasangalatsa a m'Paradizo ndipo Mulungu Atate amawakonda kwambiri. Ambuye Yesu, anthu ofatsa ndi odzichepetsa komanso ana ali ndi malo awo achikhalire mu mtima wanu wachisoni ndipo amayimba nyimbo ya chikondi ndi chifundo mosalekeza. Atate amuyaya, tembenukirani ndi kuyang'ana mizimu ya ofatsa, odzichepetsa ndiponso ana onse amene ndi okutidwa ndi mtima wanu wachifundo chopambana. Iwowa amafanafana ndi mwana wanu. Fungo lawo labwino limakwera mpaka ku mpando wanu wachifumu. Atate achisoni ndi okoma mtima, tikukupemphani kuti mwachikondi chanu alandireni, ndipo dalitsani dziko lapansi kuti anthu onse mogwirizana aziyimba nyimbo ya chisoni chanu mpaka muyaya. Amen. Munamwalira Ambuye Yesu, koma kasupe wa moyo wa mizimu yathu anatumphuka ndipo nyanja yachifundo inatseguka kwa anthu onse a m'dziko lapansi. Inu mwini moyo wa chifundo chosasimbika, fungatirani dziko lonse lapansi ndi kuzikhuthula kwathunthu kwa ife tonse. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wa chifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wa chifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wa chifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate wamphamvu zonse, amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu, amene anayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, anamsautsa kwa Ponsiyo Pilato, anamupachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'limbo, ndipo mkucha wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate wamphamvu zonse. Adzafumira kumweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuyanjana, Mulungu atikhululukira zakwaipa, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, wolipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yoyamba, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachiwiri, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachitatu, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachinayi, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yotsiriza, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, yang'anani ife tonse ana anu, kuti tikhale anthu ofatsa ndi odzichepetsa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komanso tikupempherera mizimu ya ana onse imene inamwalira kuti iwuse mu mtendere wosatha. Tilimbikitseni pamene tikugwira ntchito zosiyanasiyana kuti tizindikire ubwino wake wokhala ofatsa ndi odzichepetsa. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.